mengen dat Wichtegst fir mech an deem Job ass, datt ech ëmmer gären mäi Wësse mat anere Leit deelen. An am Lëtzebuergesche fannen ech dat besonnesch flott, well et eng Sprooch ass, déi mir wierklech um Häerze läit an ech dat och gäre mat Erwuessenen am léifste maachen, well déi en zimmlech diverse Background hunn, wat hir eege Motivatioun ass, fir dës Sprooch ze léieren. Dat Flottsten u mengem Beruff ass eigentlech, datt déi Leit, déi bei mech kommen, fir déi Sprooch ze léieren, eng grouss Motivatioun un den Dag leeën, datt se vill perséinlech Interesse matbréngen, datt se eng grouss Panoplie vun Hannergrënn matbréngen. An dat ass einfach immens flott ze gesinn, wéi staark sech déi Leit eebe fir eis Sprooch interesséieren. Bah, eng Erausfuerderung, déi ganz kloer hei ze gesinn ass am INLL, dat ass, mir hunn eng extrem divers Grupp vu Leit, déi heihinner komme fir Sproochen ze léieren. An dat huet natierlech e massiven Impakt dorobber, wéi ee seng Coursen hält. Et ass kloer, datt eng Persoun, déi Mëtt 20 ass, grad vun der Universitéit erof ass, datt déi eng aner Approche huet, fir eng Sprooch ze léieren, wéi een, deen elo Senior ass a schonn säit 50 Joer net méi an enger Schoul war. Jo, ech géing soen, déi éischte Kéier, wou en Apprenant beziehungsweise eng Apprenante bei mech komm ass, fir mir matzedeelen, datt se de Sproochentest gepackt huet, ënner anerem och wéinst menge Coursen, dat war schonn en immense Moment fir mech, well ech do gesinn hunn, datt dat, wat ech hei all Dag maachen, och schlussendlech Sënn mécht an datt dat déi Leit an hirem Liewen wierklech massiv virubrénge kann.